c'hoant da skrivañ ur ger evit lavaret dit am eus hunvreet enni. C'hailhot. Gouzout a raen mat e tle c'hoarvezout deiz pe zeiz, peogwir e anavezan mat ac'hanon. Setu un nebeud sizhunvezhioù m'emañ ma c'halon o stourm a-enep ma empenn, ma santimantoù a-enep ma rezon. Gwir eo e soñjen enni un tammig bemdez memes tra, abaoe meur a sizhun. Met ar vouezh vihan e korn ma skouarn, ma emskiant, a erbede din chom pell diouti ar muiañ ar gwellañ. Pa ne c'hellfe un hevelep darempred karantezus ganti bezañ nemet arvarus evidon. Neuze e tiwallen. Met setu, hunvreet em eus enni. Pe kentoc'h, nann, gortoz. N'eo ket me zo kablus. Ar gouzañver on-me kentoc'h. Rak hi an hini eo a zo deuet da'm gweladenniñ en noz all. Me ne rae nemet pourmen evel alies e-barzh ma soñjezonoù nozel, war wenodennoù ma buhez drol. Ha setu-hi o tifoupañ a-greiz-holl, dirazon o kerzhout hag o treiñ he fenn war ma zu gant ur mousc'hoarzh hag he blev o nijal en avelig. Aio 'ta ma Doue! Neuze am eus kendalc'het da gerzhout, evel-se, hag hi eo adarre a zo bet kablus. Temptet he deus ac'hanon. Chomet eo a-sav e-kreiz an hent evel ouzh ma gortoz betek ma errufen en he c'hichen. D'ar poent-se e selle ouzhin, hewen bepred, mousc'hoarzhus, ha me a-daol-trumm ne greden ket mui e netra. Netra ebet. Nag e Breizh, nag er brezhoneg, nag ennon, nag em raktresoù micherel. Ar bed a oa o kouezhañ en e boull en-dro din, ha me a oa dizarmet-holl, dizifenn dirak kement a vraventez kevrinus. Evel en noazh dirazi en em gaven. Hag aze he deus tremenet he fenn, he jod a vaouez yaouank e-kichen ma hini, en ur seurt flouradenn c'hwek ouzh ma jod din-me. Ur seurt pok romantel met hep pokat da vat. Un af a gourtezi. Ur c'hinnig a bromesa hag a atizas ac'hanon da vat, oc'h enflammañ ken kreñv ma c'halon. Pedig a-walc'h e oa chomet evel-se, ken tost ouzhin ma c'hellen klevout c'hwezhud he blev ha santout he c'halon dezhi o talmañ en he bruched ken nes ouzh ma hini. Goude-se he deus pellaet he fenn un tammig da sellout en ma daoulagad a-nevez ha kemeret he deus ma dorn. Hag evel-se hon eus baleet a-gevret evel tud e karantez. A-dreuz an ec'honded hag e-maez an amzer, e-kreiz ur baradoz wenvidik bennak. Gouzout a ran, un hunvre ne oa ken, met sur on e c'hellfe treiñ da wir e mod pe vod, pa garan anezhi. Rak, ouzhpenn, bremañ ma'm eus spurmantet ar skeudennoù a levenez-se, e karfen kaout ar gwir da dañva me ivez eus dourenn-hud ar santimantoù diroll-se. Marteze evit gallout diskuizhañ ur pennadig hepken ? Pe marteze evit gallout menel kousket etre e div vrec'h da viz-viken. Salv ma teuio pep promesa da wir, ha da c'hortoz me oar e hunvrein enni c'hoazh.